nimetatakse seda kolmandaks majaks. Siin on väga suur hulk Edgar Savisaare raamatuid. Teisel korrusel on arhiiv, et alates rahvarinde aegadest alates kogutud kõiksugused dokumentid. Ja sel suvel alumise korruse siis Edgar Savisaar tegelikult ehitas endale natukene ümber treeningsaaliks selle. Ehk siis see on tegelikult koht, kus ta hundisilmal esimest korda iseseisvalt tõusis püsti.